Hola chicos, soy Ana C. Gámez. Quiero compartirles a todos una experiencia en donde el canto de las aves, la brisa y el mar se juntan para crear una melodía. La melodía que te inspira a olvidar por un momento las preocupaciones y afanes de la vida y te conectas con la maravillosa y poderosa creación divina. Podrás transportarte a un lugar lleno de magia, inspiración, reflexión del ser interior. Este video fue grabado en la playa del Hotel Blue Bay, situado en la playa del Carmen de México. Disfruten.